Үтүө киэһэнэн Саха сирин ийэлэрин күнүнэн бука бары ийэлэргэ бырааһынньыгынан итии-истиҥ эҕэрдэ. Эһиги Үрдэл биэриини көрөҕүт, Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетигэр уонна Тэтим араадьыйатыгар истэҕит. Эһигинниин бииргэ буола кэллим мин ытааччы Индира. Үрдэл биэрии хас баскыһыанньа ахсын бу бириэмэҕэ иһиллэр уонна көстөр буолар. Күндү көрөөччүлэр, ааспыт нэдиэлэҕэ биһиги бастакы 10 ырыаһыты кытта, 10 ырыаны кытта билсибиппит. Онтон бу билигин бу ыйга хас биирдии ырыаһыт кэлэн, бэйэтин айар үлэтин, бу ырыа историятын туһунан кэпсээн-ипсээн ааһыаҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит бастакы 10 ырыаҕа ханнык ыралар киирбиттэрин өссө төгүл ханатыахха, көрүөххэ. Үрдэл 2017 Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр уонна Тэтим араадьыйатыгар бастыҥ ырыалары талабыт. Далаана кэрэ кэһии. Куоластыыр нүөмэргит биир. Василий Местников Сарсыарда. Куоластыыр нүөмэргит икки. Анатолий Горохов. Күндү төрөппүттэр. Куоластыыр нүөмэргит үс. Василий Новоприезжай. Уолаттарым, кынаттарым. Куоластыыр нүөмэргит түөрт. Юана. Дьылҕам сулуһа. Куоластыыр нүөмэргит биэс. Алексей уонна Дима Потаповтар. Таҥара көмөлөс. Куоластыыр нүөмэргит алта. Милена Борисова. Таптал сибэкки. Куоластыыр нүөмэргит сэттэ. Киджа. Буя-буя. Куоластыыр нүөмэргит аҕыс. Амор уонна Эльза Павлова. Түүл кыыһа. Куоластыыр нүөмэргит тоҕус. Виталий Очиров Махтанабын. Куоластыыр нүөмэргит 10. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сөбүлүүр ырыаҕар куоластаа. Бастакы 10 ырыаны көрөн аастыбыт, сөбүлүүр ырыаҕытыгар куоластаарыҥ. Онтон билигин биһиги бастакы ыалдьыттарбытын кытта көрсүөххэ, билсиэххэ. Ол курдук Таҥара көмөлөс диэн ырыанан биһиэхэ кытталлар бу үрдэлгэ убайдыы быраат Дима, Алексей Потаповтар. Үтүө күнүнэн, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэрэн, бу эһигини үрдэлгэ ырыаҕыт киирбитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Таҥара көмөлөс диэн олус олус дириҥ ис хоһоонноох ырыа буолар дии. То Алексей бу эн бэйэн айбыт ырыаҥ буолар. Бу ырыаны айар санаа хаһан хайдах киирбитэй? Уопсана айар санаа дьигинэ айбыт ырыаларбыттан арыы хайысханы уларытан уонна дьоҥҥо туох эрэ туһа ырыа хайаатар даҕаны наада буоллун диэн бу ырыа айыллыбыта иллэрээ сыл. Иллэрээ сыл сайын этэ Аммаҕа сынньана сылдьыбыппыт. Ол сынньана сылдьан үчүгэй баа матыып киирэн кэлбитэ. Ону толкуйдаан баран хайа бу дьон бөҕөтө туоххайы санааҕа да эрэ буолбаккыттан ыарыы диэн оттон сирирдэ саамай куһаан диэн саныыбыт, хас биирдиибит. Онон бу сирдүөр дьон айас бу ыарыы диэн хара туохтан тыынтан киэр кыйданан, хаххаланан уонна бары доруобай сылдьарбыт туһугар маннык хас биирдиибит ыарахан түгэн түбэстэбин маннык ырыалар туһана аҕалыахтара диэн туран ол туһугар айыллыбыта ырыа. Тыла матыыба тэҥинэн киирбитэ. Оннаттан уһулуччу сүүрэлэр хим бир арыт түргэн баайытык айыллаллар эбит. Сөп. Онтон бу тоҕо соҕотоҕун толорбокко бырааккын кытта толордун диэн ыйдык. Ата басана тууру курукаттан даҕаны ота бассы хардыыларбар бэйэм ааппар үлэлээ дириҥник үлэлээ киэҥник үлэлээбит киһи буоларын быһыытынан бу кэнники сылларга Бэйэм эрэ туспар буолбакка эмиэ дьоҥҥо үтүөнү уонна дьон биһиги Сахабыт сириттэн эмиэ араас көлүөнэ хайаатар да тахсыахтарын наада диэммин уоннаттан бу чугас айас бэйэм оҕом курдук саныыр бырааппын таһаарыахпын наада диэн санааттан киирэммин эмиэ хайаатар да таһаарыахха наада эрэ диэн буолбакка быдан көрөөччүгэ ордук дириҥник ордук дууһатыгар иэйиилээхтик киириэ диэммин Онно бэйэм харахпынан мөлтөх буоламмын Дима эмиэ били доруобуйатынан эмиэ моһуоктаах буолан оннук бу иккиэн бэйэбит эмиэ таҥараттан көрдөһөммүт олохпутар эмиэ араас ыарахан түгэннэр баар буола сырыттахтары. Вот оннук ыарахан түгэннэр көрсүбэт туһугар диэн эмиэ дьоҥҥо тиэйэрдэр гына. Ырыа эрэ таҕыстын диэн бу аатырдыбыт, билиннибит эрэ диэн буолбакка бу дьоҥҥо. Бастатан туран туһаны аҕалар ырыа диэммит. Икки киһи толоруута ураты соҕус уонна быдан ис дууһаттан буолуо көрө даҕаны ол туһугар. Оннук. Онтон Дима билигин тугунан дьарыктанаҕыный, тугу гынаҕыный? Онтон билигин булаана мин оскуоланы бүтэрбитим. Билигин булаана Марк Николаевич Жирков аатынан музыкальный колледжка үөрэнэ сылдьабын. Ол эбэтэр Номун устудьуоҥҥун. Бастакы курска сылдьабын. Эстрадно-джазовое отделение үөрэнэбин. Вот. Уоннаттан Аха, тон оччо бастакы курс буолар буоллаҕа дибат таха. Онтон билигин бу эн үрдэлгэ бастакы кыттааһыным буолар. Дьэ төһө долгуйаҕыный, хайдаҕа үөхсэнэ эйиэхэ? Тундара шей байы, уйум били этер этер де Дима бу бурга хаятар даҕаны дьон дьон истэн били дьон махталын сүгүө оннуттан быры Дьоҥҥо күүс киллэриэ. Көмөлөһүө күүс көмө буолуо диэн ол туһугар айыллыбыта. Онто ити аранжировкатын бэйэн оҥордун дии. Бэйэм оҥорбутум. Опсера ол биир кэм иһигэр ырыа мелодията тыллары киирэн кэллилэр. Аха, онтон бу музыкатын кытта төһө өр оҥордугут? Музыката өр оҥоһуллубута дьэ. Өрдөөр оҥоһуллубута. Онно өрдөөн эмиэ толкуй бөҕөтө. Аны бу таҥара туһунан ылланар булла эмиэ араас көннөрү били тыас-уус киирэр да буллаҕына ураты соҕус. Бэйэтэ этэргэ дьири ырыа-ырыа аранжировката диэххэ чэ. Бэйэтэ тематикалаах булуохтаах. Онто бу кэнники сылларга оннук киэҥник толкуйдаан уһуннук оҥорор буолан эрэбит. Кырака буолан эрэбин. Онтон өссө даҕаны бу инникитин ханнык эбит ырыалар үөһэттэн киирдилэр да эйиэхэ? Ырыа дэлэй. Онон тоһоҕотон эрэ буолбакка бу бастыҥ хоһоонньуппутун кытта Виктор Иванович Хону кытта омук уола кытта ыкса үлэлэһэ сылдьабыт. Ыччат бөҕөтө кэлэ турар студиябытыгар араас көлүөнэ барыта кэлэр, орто хаастааҕа хаастаахта көлүөнэ кэлэр. Онон уонна бу Өксөкүлэ Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин иһинэн эмиэ хаҥа коллективтар игин тэриллэн эрэллэр. Вот уонна өксө бу доруобуйаларынан моһуогурар дьоҥҥо көмөлөһө сатыыбыт. Кыах баарынан. Ырыаҥын көрдүүллэр, ырыа биэрэҕин. Ырыа биэрэбин, оттон ыллым да биэрбэппин киһи куолаһын киһини истэн, дьэ бу киһини да хайда үлэлиһэхпин өбүй диэн. Онно көрөн баран тоһоҕото буолбатахпын бүтүн бөлөх эмиэ баар. Үлэтэ эмиэ биир көстөр, ону билэр музыкант ийин доҕотторум эмиэ көмөлөһөллөр буллаҕа дии. Сөп, онтон Дима эн бу соторутааҕыта саҥарыланнын дии. Ити Семен Ченянов тылларыгар, мелодиятыгар баҕа санаа диэн ырыа. Биэрбитэ бырыаны буллаана 15 сыллаахха кини концерер толорбуппут дуэтынан. Онучча быйыл буллаана Семен Павлович Димка бэйэн толороҥҥун дьоҥҥор сэргэ таһарын иһитинэр диэн онтон боһотурдааҕыта тэтим радио сүрэхтээбиппит. Чэ даҕаны олус үчүгэй. Ол бу таҥара көмөлөс диэн ырыам элбэх киһиэхэ көмөлөстүн диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна сүрүрдүгэр ыарыы то суох буоллун диэн эмиэ эмискэ этэр киһи хайдара биирдэ хабардаан испэт ыарыы аҕыйыыра эбитэ буолла. Оннук. Чэ бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн бу кыттыбытыгар махтанабыт. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги истиэххэ, көрүөххэ эрэ Таҥара көмөлөс диэн ырыаны Алексей, Дима Потаповтар толорууларыгар ырыа буолар. Тахсар күҥҥэ үҥэбит, саҥа күнтэн күүтэбит, таабырын курдук билгэлэн табатайа сатыыбыт. Эрэл кыма сүппэтин, хаһан да устубатын, хараҥатын тааны хаххалан халытан быыһатын. Көмөлөс, таҥара көмөлөс, бу орто дойдуттан ыарыыны киэр кыйдар. Көмөлөс, таҥара көмөлөс, дьон сиэринэн киһи буоларыгар. Алыптаах алгыстар бит, иһирэх санааларгыт. сиэринэн киһи буоларга. Көмөлөс, таҥара көмөлөс, бу орто дойдуттан ыарыыны кэр кыйда. Көмөлөс, таҥара көмөлөс, дьон сиэринэн киһи буоларга. Дьон сиэринэн киһи буоларга. Алексей уонна Дима Потаповтар толорууларыгар Таҥара көмөлөс диэн ырыаны истэн аастыбыт. Ханатабын куоластыыр нүөмэргит алта буолар. Онтон эһиги өскөтө бэйэҕит сөбүлүүр ырыаҕытыгар куоластыаххытын баҕарар эбит буоллаххытына, бастаан Сулус диэн суруйаҕыт, биирдэ тэйэҕит уонна ырыа ото сөбүлүүр ырыаҕыт нүөмэрин суруйан бараҥыт 5 52 диэн нүөмэргэ ыытаҕыт. Үрдэл 2017 национальный музыкальная премия генеральный спонсора Донна Ыс модный таҥас маҕаһыына буоларын санатыах тустаахпын. Күндү көрөөччүлэр биһигини бииргэ буоларгытыгар өссө билигин бу биэрии бүтэһигэр биһиги билиэхпит биэс иһигэр ханнык ырыа киирбитин дьол курдук уон ырыаттан биэс ырыа ким бастаан эрэрин көрүөхпүт. Үрдэл музыкальнай биэриим эһиэхэ үлэлиирин бука диэн умнубаккытыгар саха телевидениетин эһиги көрө олороҕут уонна тэтим радиотын истэ олороҕут. Билигин сотору кэминэн көрсүөхпүт. Үрдэл музыкальнай биэриини көрө истэ олорор бука бары сахабыт сирин дьонугар өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Күндү доҕоттор, билигин икки сылдьыппытын кытта көрсүөххэ эрэ. Ол курдук Үрдэл бу 2016 кыттыылааҕа Юана бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ ыалдьыттыы олорор. Юана 2016 сыллаахха Истий ду диэн ырыанан кыттыбыта уонна быйыл бу Лэкиэс тылларыгар, мелодиятыгар Дьылҕам сулуһа диэн ырыанан кыттан эрэҕин дьэ. Юана, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха, чэ, эйиэхэ буллаҕына туох дьин ыйытыахпын баҕарабын. Эн бу номнуо иккистээн үрдэлгэ кыттан эрэҕин дии. Элбэх ырыһыкка маннык дьол тосхойбот. Аха, онон дьэ бу Дьылҕам сулуһа диэн ырыаҕар эмиэ махтаныах тустааххын. Бу ырыа эйиэхэ хайдах тиксибитэй? Биһиги бу Иннокентий Гаврильев Лекестин кини миэхэ былыр иллэрээ сыл аан маҥнайгы ырыатын бэлэхтээбитэ миэхэ анаан анаммыт ырыатын бастыҥабын кэтиэҕим диэн ырыаны ол кэнниттэн бэйэ-бэйэбитин иккиэн билсэн бииргэ үлэлэһэн былырыын бу саҥа ырыаҕа кыттарбар дьылҕам сулуһа диэн ырыаны айан бэлэхтээбитэ Чоҕуна саҥа ырыа ырыаҕа кыттан бараҥҥын бу ырыан өссө даҕаны эйигин оттон олох арылы сыдьар эппэтэ чоҕуна. Оннук курдук. Сөп онтон эн бэйэн устудьуонкаҕын билэрбинэн бу ырыаһыт киһиэхэ, эдэр киһиэхэ бу үөрэнэҕин, ыллыгын туох эмэ мэһэйдэри көрсөҕүн дубанна? Хоох, хоох диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, холобур бу ырыа мин саамай таптыыр дьарыгым, хобби курдук буолар. Ол курдук бастаан үөрэх кэнниттэн киэһэ өттүгэр ырыа буолар. Ол аата ырыа диэн ханна эрэ ырыаҕа баран дьарыктанаҕын да? Эбэтэр хайдаҕай бэйэҕэ тыллыгын? Бэһох бэйэм дьиэбэр дьарыктанабын, бэйэм бэйэбэр. Онно киэһэ өттүгэр бу туохтарга, бырааһынньыктарга, свадьбаларга айан ыллыыбын. Сөп оччоҕуна маннык диэн ыйытыахха эн эдэр ырыаһыккын, саҥа ырыаҕа кытыннын, үрдэлгэ бу иккистээн кыттан эрэҕин, бу маннык конкурстарга кыттарын эйиэхэ тугу биэрэрий? Бу ол курдук үрдүк таһымнаах конкурстарга кыттарбар, бу биһиги Сахабыт сирэ олохтоохторо бары көрөр буолуохтаахтар. Онон көрөн миигин билэллэр, ырыабын истэллэр уонна сөбүлээбит буоллахтарына бээлэрэ бу күрэх тохтарыгар мероприятияларыгар тэрээһиннэригэр ыҥыраллар. Ээ, сөп чочоҕуна эйигин бу саха көрдөрөр иһитиннэрэ компания олох туох оҥостор буллаа дебат да эйиэхэ эмиэ туох кынат буолар буллаа эйиэхэ. Чо таһалгы өссө ыйытыаххара бу эн хас ыралааххын уопсайа чоҕуна мин онно ити билэрбинэн бастыҥа диэн ырыаҕар клиптааххын дии. Аха бу быйыл уступпут сайын ыһыах саҕана. Ыһыахтыыр сиргэ устубуппут ровно уонна ыһыах буолаары турар күнүгэр таһаарбытым. Эха онно таһаарбытын. Сепаттан ол клипкын ютубка эмиэ элбэх киһи көрбүтүн көрбүтүм. Сеп онуттан инигитин эмиэ клип туһунан кэпсэтэр буоллахха клип устуоххун баҕараҕын дуоханнык эбитэр Устуохпун баҕарабын аха. Бу бастакы клибым буолар. Бастыҥабын кэтиэҕим диэн ырыа бар. Ол кэнниттэн киһи бастакы клибын устабытын кэнниттэн уже дальше сайдан, уже хаһыс даҕаны ырыаларыгар клип устуон баҕарар эбит. Ол курдук уже былаанна сылдьабын умно. Сөп, онтон инникитин өссө ким айбыт ырыатын толороору сылдьаҕыный? Эмиэ Лэкиэс биэрбэтэ. Биэрбитэ. Аха, дьэрэ. Ата ол Эһиилги үрдэлгэ хайдах болара буолла диэн курдукчу. Аха, дьэрэ. Ата пока улахан маннык оҥоһулла илик барыта, барыта бүтэ илик. Иһин холобур пока ситэтэ суох. Сөп оччоҕуна оттон эмиэ эһиил атын эһиил буолар буолуо дии тэтим араадьыйата аҕаллаххына эмиэ дьон хайдах сакаастырыттан көрүөхпүт буоллаа диэбит да биһиэхэ бу холобура үрдэлгэ мээнэ ырыалар киирбэттэр дьон ысымыс нөҥүө төлөпүөн нөҥүө көрдөспүт сакаастаабыт ырыалара киирэллэр ото эн ырыаҥ эмиэ ол иһигэр киирэр бу дьылҕам сулуһа диэн сөп Аттан дьэ быйыл статуэтка ыларын дуу ылбатын дуу туохтан тутулуктаах диһаныгын эн Көрөөччүлэртэн. Сөп, кырдьык даҕаны көрөөччүлэртэн тутулуктаах. Аха, онуттан бэйэн бу биир үөлээннээхтэргэр, ырыһыт оҕолорго туох диэн баҕа санааны тиэрдиэҥ этэй? Біз бастатан туран бүгүн ийэлэр күннэрэ буолар. Онон туох баар ийэлэри барыларын кинилэр бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Онна барыларыгар этиэм этэ бары сөбүлүүр дьарыктарынан дьарыктаналларыгар, сөбүлүүр идэлэрин талан, сөпкө сөптөөх суолларын суолларынан баралларыгар баҕарабын. Холобур, инник ити диэн тылынан этиэм этэ мин бу ырыа, мин холобур ырыанан олоробун, ырыата хоох хатаммаппын диэххэ сөп. Онон ырыа бастакы миэстэ курдук сылдьар миэхэ. Оннук. Оттон өссө даҕаны эйиэхэ ыллыы туойа сылдьаргар баҕарабыт. Онуттан өссө кэлэр ырыаҕын эмиэ үчүгэйдик таһаараргар үчүгэйдик оҥороҥҥун сөп. Ааһааччы билигин махтанабын уонна билигин эн толорбут ырыаҕын көрүөххэ эрэ. Дьылҕам сулуһа диэн ырыаны толорор Юана. Дьыбардаах күннэргэ туманы быыһынан Оҥоту көрөмүн иннибэр дьулуһабын Бу сиргэ мин кэлбит дьылҕабын күүс ылар Иннибэр дьулуһан олоҕум Суолу тэлэбин айан бар Бииргэ буолуҥ бары дьонум Элбэхтик талабын биир сырдык сулуһу Санаабар кэрэҕэ угуйар курдукпун Билэбин кинини тутуһан барытаарбын Үрдүктэн үрдүккэ дабайан иһэрбин Бу сиргэ мин кэлбит дьылҕабын күүс ылар Иннибэр дьулуһан олоҕум Суолу тэлэбин айан бар Бииргэ буолуҥ бары дьонум. Иоанна куоластыыр нүмергит 5. Күндү көрөөччүлэрбит үрдэл музыкальнай бириэмийэ бастыҥ ырыаларга эрэ буолбакка, бастыҥ клиптэргэ эмиэ бириэмийэтин туттарар. Ол курдук, былырыын Клавдия Герман Хатылаевтар махтанабын диэн ырыалара статуэтканы ылбыта. Константин Тимофеев устубут клибэ. Онтон бу биһиги биэрибит ахсын биирдиилээн клиптэри көрдөрөн иһиэхпит. Бүгүҥҥү күҥҥэ көрдөрөр клиппит Снова Voice бөлөх толоруутугар Сулус буолан диэн ырыаҕа Илларион Яковлев устуутугар клиптэ көрүөххэ. Сулус буолан сандаарыйым, көмүс ситин туналыйым, Ыраах, ыраах, ырас, ырас халлаан устундайым. Сулус буолан сандаарыйым, көмүс ыйдын туналыйым, Ыраах, ыраах, ырас, ырас халлаан устундайым. Арай чыычаах буолан көттүм ырас халлаан устун, Тылын салгын буолан сүттүм көтөр айдым. Арай сулус буолан тыктым кырай куйар толугар, Көмүс ыйдым туналыйдым. Сулус буолан сандайдым, көмүс ыйдым туналыйдым, Ыраах ыраах ырас халлаан устун көтөр айдым. Уста турдум дойдубар, эйигин буллум, Тапталбын эйиэхэ сипсийдим. Сулус буолан сандаарыйан, көмүс ыйдыын туналыйым. Ыраах, ыраах, ырас, ырас халлаан устундайым. Сулус буолан сандаарыйам, көмүс ыйдыын туналыйым. Ыраах, ыраах, ырас, ырас халлаан устундайым. Сулус буолан, сулус буолан, сандарыйа, сандарыйа, көмүс ыйдын туналыйа. Сулус буолан, сулус буолан, сандарыйа, сандарыйа, халлаан устун көтөрөйө. Арай чыычах буолан көттүм ырас халлаан устун, Тылын салгын буолан сүттүм көтө дайдым. Арай сулус буолан тыктым кырай куйаар толугар, Көмүс ыйдым туналыйдым. Сулус буолан сандарыйдым, көмүс ыйдым туналыйдым, Ыраах ыраах ырас халлаан устун көтө дайдым. Уста турдум дойдубар, эйигин буллум, Тапталбын эйиэхэ сипсийдим. Сулус буолан сандаарыйам, көмүс ыйдын туналыйым. Ыраах, ыраах, ырас, ырас халлаан устун эйэм. Сулус буолан сандаарыйам, көмүс ыйдын туналыйым. Ыраах, ыраах, ырас, ырас халлаан устундайым. Сулус буолан сандарыйым, көмүс ыйтын туналыйым. Сулус буолан сандарыйым, халлаан устун көтөдөйүм. Снова Voice бөлөх толорутугар сулус буолан диэн ырыаҕа клип көрөн аастыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин сотору кэминэн билиэхпит биһиги биэс иһигэр ханнык ырыалар киирбиттэрин, ханнык ырыалар бастаан иһэллэрин Үрдэл музыкальнай биэриини көрөҕүт уонна истэҕит, салгыы биһигинниин бииргэ буларгытыгар ыҥырабыт. Үрдэл биэри көрөөччүлэригэр итии истиҥ эҕэрдэ буоллун, дьэ сөбүлүүр ырыаларбытын истэ аҕай олоробут, уонна сөбүлүүр ырыаһыттарбытын кытта кэпсэтэ аҕай олоробут. Үрдэл 2017 национальнай музыкальнай бириэмийэ генеральнай спонсора Дон Ыс моднай таҥас маҕаһыына буолар. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги эмиэ биир астынар, таптыыр ырыаһыппытын көрсүөххэ эрэ. Ол курдук биһигинниин бииргэ буола кэллэ Далаана. Үтүө күнүнэн, үтүө киһинэн. Чэ, Далаана, эйигин эҕэрдэлиибин бу үрдэлгэ киирбиккинэн. Эн сайа тылларга, тылларыгар бэйэн мелодияҕар бу кэрэ киһи диэн ырыанан киирсэ сылдьаҕын. Бу ырыа историятын кэпсээрэ хаһан эйиэхэ тиксибитэй? Холобура, бу ырыа биһиэхэ тэтим араадьытары кэлээттин кытта аһаа сакаастааччы элбэх этэ. Ата бу бу сылга 2017 сыллаахха тахсыбыт ырыа буолар. Олунньу ыйга Натальяттан мин бэйэм хоһоон көрдөөбүтүм. Били WhatsApp приложение нөҥүө. Да бэйэбит бэйэбитин билсэр буолбут чахлабыра иһин бир. Ол иһин урут мин кини концерыр куттан турардаахпын айар киһитигэр ол онно мин ол кэмнэргэ ыллыһыдьыбыт ырыабын толорбутум. Кэрэ киһи гыннасы айылла иликэтэ буллаа дии. Соһуччу сулустар диэн ырылаах этим. Ол ырыабын элбэхтэ толорбутум. Ол кэнниттэн тонус бэйэбит ситиммитин олохтооммут, билсэн көрсөн диэбит курдук. Онтон быйыл түргэн маайдык хоһоон ыппыта. Ол иннигэр өссө Дохсун, былырыын Дохсун премия гимнын суруйбутум, эмиэ сайа тылларыгар. Эти эмиэ саҥа ырыа буолар, 2016 сыл буолла дии. Күһүнүгэр буолбута ол премия. Уонна ырыаны Дохсун ырыатын буллаҕына айар киһэбэр Алексей Алексеевич Егоровы кытта директорбын кытта дуэтинэн тыыннаах доҕуһунан толорбуппут. Онтон ол кэнниттэн ити кэрэ кэһии ол хоһоонун ыыппытын кэнниттэн үс хоһоону ыыппыта уопсайа эһэ. Ону ол үс хоһоонто хайдара харах харахпар хатынан хаалбыт өйбөр киирбит тыллар хоһоон. Ол ааҕааппын кытта 5 мүнүүтэнэн киирбитэ. 15 мүнүүтэ иһигэр ырыа төрөөбүтэ. Ити бар дии. Аха. Онтон дьэ бу ырыаҕын үрдэлгэ киирииди ханаабытын дээн холобура. Һуу, онто ырыа айыллан баран өр баай оҥоһуллубута. Моисей Кобяков диэн талааннаах аранжировщик бар биһиги республикабытыгар. Онно былырыын биһиэхэ театрбытыгар үлэлиир Дана ыкса элбэхтик үлэлэспиппит Моисейдыын. Онно ол дьэ Моисейга биэрэммин алтыһан дьэ кинин хаалта оһох кэмигэр биэрбит эбиппин быһыылаах, ол иһин үс ыйы быһа оҥоһуллубута. Онтон оҥоһуллан тахыбытын кэнниттэн тыыннаах саксофон инти уурбуппут. Кини тастыҥ балта уурбута. Ол курдук үчүгэй баайник солун киһи кулгааҕар солун туох була звук буолар була дии саксофон. Онон тональныһа эмиэ холбуратын. Саксофон бэйэтин киэнэ ол иһин оттон туохха куолаһын быллаана биһи туохха устубуппут Антон студиятыгар. Добуҥҥа. Добун студия. Антоҥҥа наһаа үчүгэйдик уһуллубуппут. Антон чүбэт куһулар куолаһы. Дьэ уонна инник төрөөн үскэн, Инник төрөөн үскэн, кэлэн бу үрдэл бириэмэһин киирсэр буолла дии. Уонна элбэхтик ыллыыбын бырыаны. Бэйэтэ элэккэй уонна сайаҕас уонна түргэн матыыптаах буолан дьон кулгааҕыгар өйүгэр санаата түргэнник хатанан хаалбыт. Оннук буолуха. Онтон биһиги эйигин сыанаҕа көрдөхпүтүнэ өрүүтүн кыраһыабайгын, нарыҥын, намчыгын, наһаа үчүгэйгин дьэ бу бэйэҥ көстүүгэр, таҥаскар, сапкар, образкар ким үлэлиирий? Араас модельердары кытта үлэлэһэбин. Хаамай бастаан хаҕалыахпыттан быһа үлэлиир модельерым Дора Николаевна Махардырова. Кини миэхэ образтарбын оҥорон бастаан хаҕалаабыта. Маннык романтичнай, ол быһыыгар эдэргэ оттон добротнай соҕус көрүҥнээх, көстүүлээх буоларга бэйэтэ миэхэ маннык бассыата диэн оҥордоҕо дии. Онтон биһи театрбытыгар Ангелина Туровна Ангелина Туровна Барашкова үлэлиир. Кинини кытта эмиэ үлэлэһэбин. Уонна элбэх буоллаадьыттан Петр Яковлев диэн Чоҕуна эн бу бэйэтэ биллэр дьону кытта үчүгэй туттулаах-хаптылаах дьону кытта үлэлиир буолаҥҥын, эн үлэҥ эмиэ тахсыылаах буолар буоллаҕа дии. Барыларын аататлаат хафирна бириэмэ тиийбэт. Чэ, бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн ыдьыттаабыкар махтанабыт. Оннуттан өссө даҕаны олох саҥаттан саҥа ырыалары таһаара тураргар уонна өрүү кэрэ көстүүгүн сүтэрбэккэр. Күндү көрөөччүлэрбит билигин Далаана толоруутугар кэрэ киһи диэн ырыаны көрүөххэ, истиэххэ. Тэлгэтэҕин Эдэр сааспар маннык кэрэ Кэтэһиинэн иэйбэтэҕим Дьылҕабыттан кистэн үөрэ Мичээрдири билбэтэҕим Ахтылҕаммын кэһии гынан Мин санаабар таптайабын Таптал тылын талан-талан Оһуоранньа олоробун Харахтар бар дьолу саҕан Хаһан доҕор эргиллэҕин Хардах күһүн мин ыллыкпар Хампа көҕү тэлгэтэҕин Харахтар бар дьолу саҕан Хаһан доҕор эргиллэҕин Хардах күһүн мин ыллыкпар Хампа көҕү тэлгэтэҕин Харахтар бар дьолу саҕан Хаһан доҕор эргиллэҕин Хардах күһүн мин ыллыкпар Хампа көҕү тэлгэтэҕин Харахтар бар дьолу саҕан Доҕор эргиллэҕин Хампа көҕү тэлгэтэҕин Күндү көрөөччүлэрбит Далаанаҕа куоластыыр нүөмэргит биирим. Билигин бастакы нэдиэлэ түмүгүнэн биэс инники миэстэҕэ ханнык ыралар киирбиттэрин билэр кэммит тиийэн кэллэ. Дьэ уонна билигин эһиэхэ хас куолас киирбитин ырдатыым эрэ. Далаана кэрэ киһи 66 куолас, Василий Местников Хассыарда 102, Анатолий Горохов Күндү төрөппүттэр 52, Василий Новоприезжий Уолаттарым кынаттарым 352, Юана Дьулҕам сулуһа Биоһон, Алексей Дима Потаповтар Таҥара көмөлөс 304 Милена Борисова Таптал сибэкки ырыатыгар 15 куолас киирбит, Кирджа Буя Буя диэн ырыатыгар 337, Амор уонна Эльза Павлова Түүл кыыһа диэн ырыаларыгар 193, Виталий Очаров Махтанабын диэн ырыатыгар 163 куолас киирдэ. Онтон бастакы нэдиэлэҕэ куоластааһын түмүгүнэн Бэһис миэстэҕэ Виталий Очаров Махтанабын ырыанан киирдэ. Төрдүс миэстэ Амор уонна Эльза Павлова Түүл кыыһа. Үһүс миэстэ 337 куоластаах Кирджа Буя Буя диэн ырыатынан. Бастакы бастакыттан бэрт аҕыйах куолаһынан иккис миэстэҕэ киирдэ Алексей Дима Потаповтар Таҥара көмөлөс диэн ырыанан. Уонна 304 үс куолас 352 Ки куолаһы ылан, бастакы миэстэҕэ Василий Новоприезжий «Уолаттарым, кынаттарым» ырыа таҕыста. Чэ, оттон күндү көрөөччүлэрбит эһиги бэйэҕит сөбүлүүр ырыаларгытыгар куоластаан иһин, оннаттан кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ билиэхпит биэс бу ырыа иһигэр ханнык, ханнык ыралар киирбиттэрин. Чэ, билигин ханатабыт, өссө ханнык ыраларга куоластыыргытын. Үрдэл 2017 Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр уонна Тэтим араадьыйатыгар бастыҥ ырыалары талабыт. Далаана кэрэ кэһии. Куоластыыр нүөмэргит биир. Василий Местников Сарсыарда. Куоластыыр нүөмэргит икки. Анатолий Горохов. Күндү төрөппүттэр. Куоластыыр нүөмэргит үс. Василий Новоприезжай. Уолаттарым, кынаттарым. Куоластыыр нүөмэргит түөт. Юана. Дьылҕам сулуһа. Куоластыыр нүөмэргит биэс. Алексей уонна Дима Потаповтар. Таҥара көмөлөс. Куоластыыр нүөмэргит алта. Милена Борисова. Таптал сибэкки. Куоластыыр нүөмэргит сэттэ. Киджа. Буя-буя. Куоластыыр нүөмэргит аҕыс. Амор уонна Эльза Павлова. Түүл кыыһа. Куоластыыр нүөмэргит тоҕус. Виталий Очиров Махтанабын. Куоластыыр нүөмэргит уон. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сөбүлүүр ырыаҕар куоластаа. Үрдэл биэрии көрөөччүлэрэ, эһиги сөбүлүүр ырыаҕытыгар куоластыаххытын баҕарар эбит буоллаххытына, сулус диэн суруйаҕыт, биирдэ тэйэҕит уонна сөбүлүүр ырыаҕыт нүөмэрин суруйан бараҥыт 5 22 диэн нүөмэргэ ыытаҕыт. Онтон туран бу түмүк буолбатах, өссө да элбэх бу сөбүлүүр ырыаҕытыгар куоластыаххытын сөп, онон балаһыанньа хайдах баҕарар уларыйан сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги Үрдэл 2017 национальнай музыкальнай бириэмийэ генеральнай спонсора Донна Ыс моднай таҥас маҕаһыына. Саха телевидениетин көрүҥ, Тэтим радиотын истиҥ, сөбүлүүр ырыаҕытыгар куоластааҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри өрүүтүн ыллыы туойа сылдьыҥ.